Hello, teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2022 hk'awꞈ January pa 28 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suh nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 15. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 15. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, yawˇ lehˬ tawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ Yawˇshuˆ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ tawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ hk'a te tcuh taˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ Yawˇshuˆ na yuˬ leh te ve yoˬ. Nyi maˇ mawˬ kuiˬ lo awˬ peunˇ keu sheˍ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a lehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh dawˇ nyi tuˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Caˇ ve k'oˆ ve chi shu mawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, mehˬ ve, awˬ hkui cawˬ ve, caˇ tuˬ htaꞈ, caˇ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, caˇ gaˇ caꞈ nawˬ dawˇ htaˇ, caˇ tuˬ chi ve g'a tuˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te taˍ ve le. Tawˇ pa haˉ te k'o, hehˉ g'aˆ nehˆ te lehꞈ chehˇ ve, maˇ heˆ k'o tcuh piˉ k'awehꞈ shaˍ caˇ chehˇ ve, tcuh piˉ k'awehꞈ shaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon teˇ haˉ ma yawˇ g'a shaw ve, hehˉ g'aˆ teˇ hkeh g'a tuˬ awˬ pon teˇ haˉ ma yawˇ g'a law nyi a ve, yawˇ hkeuꞈ ve, puiˉ cheꞈ ve, tcuh k'awehꞈ g'a bawˆ tuˬ awˬ pon pawˆ taˆ pawˆ yaꞈ yawˇ kanˉ g'a te ve teˇ hpaˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Oˇ hk'a sha sha-e g'a caˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ve. Chi pa taw leh, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co hpawˇ ha hpawˇ lo kaꞈ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a biˇ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, chuˬ daꞈ ve chaw, boxing maˇ k'oˆ, kickboxing maˇ k'oˆ, chuˬ daꞈ ve, hteˆ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o shu aꞈ chuˬ leh g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ chuˬ g'aˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ shu yawˇ aꞈ chuˬ hpehˇ piˇ ve, shu yawˇ aꞈ chuˬ hpfuh piˇ ve, shu yawˇ aꞈ luˬ tuˬ te piˇ ve htaꞈ yawˇ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ g'a hkanˍ taˉ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te g'aˇ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te jaw tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te chuˬ tuˬ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yawˇ te jawˬ peuˬ sheˍ htaˇ, g'aˇ ve maˇ heˆ laˇ. G'aˇ ve teˇ maˬ ceh taˇ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ paw lo yawˇ hk'aˬ ma hkeuꞈ taˉ le, hk'aˬ ma naˬ taˉ le, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ g'euˆ eˍ daꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ naˍ baˬ teˇ champion g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, yawˇ shu g'uˇ suhˍ lo gehˬ jaˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ yanˇ naˍ liꞈ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ maw maw yawˇ g'uiˇ jawˬ taˍ ve le. Yawˇ ve awˬ to htaꞈ naˍ naˆ hehˇ ve awˬ ceuˬ pfuhˇ leh g'uiˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw g'a g'uiˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Aˉ hkeh hpeh g'awˬ leh g'uiˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve ngaˬ hui maˇ mawˬ. Gehˬ jaˇ leh oˇ naˍ baˬ teˇ g'a ve ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ ve. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hk'aˬ ma awˬ peu kuiˬ aˉ le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi te tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw yehˇ chehˇ ve phone มือถือ teˇ hawˉ chi teˇ hpaˍ teˇ maˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ te paˍ teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e te dawˇ nyi ve le, hk'aˬ hk'e ceh ceh hkeuꞈ aˉ taˍ ve le. Ngaˬ hui hk'aˆ jaˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, a g'aw caˇ teˇ cehˬ ve hk'aˬ ma le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Htaiˇ miˬ chaw k'o, vaꞈ shaˍ teˇ kiˉ lo ve nyiˇ ha hk'aˆ jaˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ chehˇ ve, vaꞈ chi teˇ hkeh uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ peu hk'aˬ ma g'a keu, hk'aˬ ma g'a haꞈ shaˉ, shu hk'aˬ ma hkeuꞈ ve, shu hk'aˬ ma kuiˬ tawˆ a ve le. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh nyi leh, a-oˬ, k'oˆ cheˆ puiˉ ve htawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ hui awˬ peu kuiˬ leh hkeuꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ na g'a piˇ k'o, hk'aˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo shu hk'aˬ ma hkeuꞈ taˉ te taˍ ve htaꞈ nyi mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aꞈ hk'a sha sha-e hpehꞈ la ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui teˇ nyi le awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Henˇ yuˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ la ve k'o, hk'a sha sha hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Yoˇsehꞈ ehˉ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve k'o, chaw hk'a sha sha hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa yaˇ hpaˇ daꞈ leh aˬ laˬ 10 shehˆ hk'awꞈ hpaˇ ve chaw, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ciˍ g'a te ve, g'a hkeuꞈ ve, shu hk'aiˉ ve, shu beu ve, laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma htaꞈ sheh k'ai leh, Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo anˇ tuˬ chi hk'e ceh te g'a ve, ngaˬ hui oˇ ve ceh nyi a htaˇ, yawˇ awˬ yanˇ 80 hk'awꞈ, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ lo 40 hk'awꞈ cuˇ yiˍ henˇ leh, heh puiˉ hk'aw lo yawˬ ehˉ hawˉ ve awˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ nyi ma g'a gu taˍ ve, awˬ yanˇ chi maw maw yawˇ awˬ peu kuiˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yawˇ shu yuˬ law k'o kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ yawˇ g'a hpehꞈ htaˇ, aˬ laˬ hk'e awˇ chi hk'awꞈ yawˇ kaꞈ awˬ shu taꞈ pehˇ te ve awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te leh, Moˉseˍ hk'aw lawˇ lo g'aꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yawˇshuˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo keu taˍ ve awˬ peu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ a shaꞈ 120 hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-oˬ, Hkaˍnanˍ lo loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ maˇ g'a loꞈ-e-oˬ. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ tcuh laˇ leh nawˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ loꞈ-e tcuh laˇ. Chi pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ nawˬ hui loꞈ-e htaˇ k'o, ngaˬ lehˬ awˬ hoˉ maˇ heˆ-oˬ meh. Nawˬ hui ve awˬ hoˉ te tuˬ nuˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ chi lehˬ, ngaˬ awˬ tan nawˬ hui awˬ pon G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ hoˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Bon maˍ liꞈ 31, 1 leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o Yawˇshuˆ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ loꞈ-e tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ awˬ hoˉ te tuˬ leuˆ yuˬ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve k'oˆ ve chi, Yawˇshuˆ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo paw la ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shu ceuˬ te kuiˬ tawˆ la hk'aw lo yawˇ kaꞈ yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw lo Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ te ve hk'a peu-eˬ yawˇ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw 12 ceuˬ hk'aw lo chaw 12 g'aˇ htaꞈ leuˆ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ paˇ taˍ ve yoˬ. Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ sheh k'ai ve, hk'a maˇ haˍ ve, hk'a maˇ hkeuꞈ ve, yawˇ teˇ nyi le le mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve pa taw, Moˉseˍ awˬ to Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ laˬ hk'e 40 hk'awꞈ jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ te leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yaˇ taˍ ve, Yawˇshuˆ yawˇ awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ oˇ hk'e maˇ g'a henˇ a ve a. Hk'aˬ hk'e te leh chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ g'a tuˬ le, yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a leh na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh Yawˇshuˆ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˬ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'a hpanˍ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve pa taw ka tiꞈ shaˉ caˆ taˆ k'oˍ taˆ leh Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hpanˍ ponˬ la ve, teˇ pawˆ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ leuˉ heh jaˇ ve teˇ maˬ g'a k'awꞈ hpanˍ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ g'a bawˆ ve, laˇ venˇ gu a ve, laˇ venˇ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve, chi ve htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ bawˆ g'aˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve jawˇmawˇ 31 g'aˇ htaꞈ yawˇ bawˆ g'a taˍ ve, bawˆ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh, Moˉseˍ lehˬ tawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ Yawˇshuˆ htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ hto piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ lehˬ tawˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ hk'a te tcuh ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yawˇshuˆ kaꞈ na yuˬ leh te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ yawˇ awˬ to g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ peunˇ keu taˍ le. Awˬ lawn teˇ maˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka nehˉ 5 leh 9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ Moˉseˍ geh chehˇ ve hk'e nawˬ geh htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Moˉseˍ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ taˇ chiˇ baˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ dawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a g'aw ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ hui teˇ nyi teˇ haˉ le g'a henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ leh, oˇ kaˬ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'e hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui uiˍ la maˇ la leh nawˬ hui hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Taˇ kawˆ, nyi ma taˇ luˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ geh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇshuˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ g'a taˍ peuˬ. Chi pa taw yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tiˉ yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ teˇ nyi le le hk'a leh na yuˬ leh te k'oˆ ve pa taw, Yawˇshuˆ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te ve. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a k'oˆ ve k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca bawˆ tuˬ awˬ hk'aˇ gu htaˇ G'uiˬsha geh na nyi ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ teˇ hpaˍ taˇ k'ai, behˬ heh ma meuˇ paˍ k'ai, Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo awˬ moˍ lonˉ chaw moˍ lonˉ g'aꞈ k'ai, teˇ nyi ve teˇ caw caw le. Yeˍriˆhkoˇ laˇ ve chi htaꞈ teˇ nyi ve teˇ caw caw, nyiˇ nyi kaꞈ teˇ caw, shehˆ nyi kaꞈ teˇ caw, awˇ nyi kaꞈ teˇ caw, ngaˇ nyi kaꞈ teˇ caw. Chi hk'e te caw ve awˬ hk'aw lo, hkawꞈ nyi kaꞈ teˇ caw, suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ k'o, suhˍ caw caw, peuˬ k'o behˬ heh maˇ meuˆ, peuˬ k'o kuˬ heuˆ. Chi G'uiˬsha ve maꞈ bawˆ hk'aˇ, la ve lonˉ haˉ peuˬ lonˉ te leh la ve lonˉ kawˍ a ve, shu laꞈ caˉ hk'a leh g'awˆ leh shaw a ve, chaw kaꞈ uiˍ hk'e mvuh hk'e ve deˇ deˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca bawˆ e tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve chi a g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e yoˬ. Caw toˇ ve awˬ moˍ lonˉ teˇ nyi teˇ nyi caw toˇ ve, teˇ nyi teˇ caw caw ve, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e te leh shu aꞈ ca bawˆ g'aˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yawˇshuˆ na yuˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi suhˍ nyi suhˍ caw caw leh behˬ heh maˇ zuhˆ meuˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhˆ kuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ la ve lonˉ chi paˆ ce ve, ca lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'aw lo loꞈ e leh hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ yuˬ bawˆ yuˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, Yeˍriˆhkoˇ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, hawˉ hk'aˆ paˍ maꞈ bawˆ puiˉ ve maꞈ yaˇ ngaˇ shehˉ g'aˇ, geh teˇ hpaˍ, aˉ htaw teˇ hpaˍ, hkaˆ ce teˇ hpaˍ, htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ca bawˆ a maˇ k'oˆ, Yawˇshuˆ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ a na leh maꞈ bawˆ ve maˇ heˆ heˆ hk'e le te leh, teˇ nyi teˇ cawˬ cawˬ ve k'o, awˬ leh meuˇ maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo g'a taˍ ve. Yawˇshuˆ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh bawˆ g'aˇ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na leh g'aˇ ve. Yawˇshuˆ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve. Heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ te toˇ htaˇ kaꞈ yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ a ve, ca jaˆ nyi htaˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'a biˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ Yawˇshuˆ yawˇ hk'aw cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ, a shu aꞈ bawˆ kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi, Yawˇshuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve, chi pa taw g'aˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yawˇshuˆ G'uiˬsha hpawˇ lo ceh tiˉ chehˇ ve, yawˇ ve leuˆ yuˬ tcuh laˇ k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ 24 hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, awˬ leh meuˇ htaˇ nawˬ hui hk'aˬ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ a le. Choˬ kaˬ lo nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pe Meˍsoˆpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve G'uiˬsha laˇ. Choˬ kaˬ lo nawˬ hui gaˬ la ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ve G'uiˬsha laˇ. Ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ, heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ hk'a mehˆ shiˍ hk'a tawˍ leh mawˬ aˉ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo anˇ tuˬ hk'a dehꞈ te maˍ laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ shehˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ lo yawˇ huˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo huˉ ve, G'uiˬsha paˉ awˬ tiˉ chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, yawˇ a shaꞈ teꞈ ve teˇ chi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh taˇ nyi. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo awˬ peuˇ a laˇ hk'aˬ ma keu taˍ leh Yawˇshuˆ chi oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi k'oˆ ve hk'e le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka nehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ cawˇ. Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, awˬ yaˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw hk'a peuˬ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ ve chaw lehˬ a shuˍ le? Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ ceh tiˉ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, Yawˇshuˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ beh k'oˆ taˍ ve, chi pa taw yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ tiˍ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ na, Yeˍsuˆ Hkriꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ceh tiˉ ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, hpehꞈ la ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ maˬ le le htaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh hk'a sha sheh nyi ve taˇ cawˬ piˇ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hk'aˬ ma chiˇ aꞈ ve le, hk'aˬ ma yonˍ ve le, hk'aˬ ma na yuˬ ve le, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aˇ maˇ nyi maˇ yeˬ ve le. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ teh laˇ ve yoˬ. Shu caˇ kuiˬ taˇ nyi, shu te kuiˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve kaꞈ shu g'aˇ kuiˬ taˇ nyi, shu hkeuꞈ kuiˬ, shu haˍ kuiˬ, shu te jawˬ kuiˬ, shu shawˉ kuiˬ lo nyi-oˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ piˇ ve htaꞈ nyi mawˬ leh, g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ, hpu ca shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ ca g'a g'aꞈ g'a ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'e ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo g'a piˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ cawˬ ve law. Co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ chehˇ ve cawˬ ve leh yawˇ ve caˇ ve dawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ce ka puiˉ jaˇ leh awˬ liˇ hk'a daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo awˬ yanˇ maˇ chaweh awˬ hpfuhˇ piˇ leh yawˇ te jawˬ taˇ te shawˉ taˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve tuˬ, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ le le g'aˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ yonˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le yawˇ te ve htaꞈ pa taw, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. A shu yaꞈ kanˉ g'a te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ g'a te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, caꞈ yehˬ hk'aw kanˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ te hawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yuˬ k'oˍ toˇ ve, teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh shu mvuhˇ shu miˬ lo kanˉ g'a te caˇ ve, hkui mui laꞈ mui te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve, yehˬ te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, shu ve yehˬ hk'aw chehˇ leh awˬ ceˬ te caˇ ve, hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Shu htaꞈ haꞈ k'aˉ leh ga piˇ taˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw yuˬ tawˆ leh ga piˇ g'a ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pa awˬ e shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve, bon shiˍ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw shiˍ la puiˉ la ceuˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Covid a naˬ htaꞈ taˍ leh naˬ ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh gu na laˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cehˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ biˇ k'awꞈ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu laˇ ve hk'e dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ hk'a sheˆ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˬ meh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ ma uiˍ jaˇ te ve le. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehˇ htawˇ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, ngaˬ ve mvuhˇ naw yehˬ